Espiritu Santo. Amen. Di Apo at kumakata kayo. Kagsat, kita daw. Tayo ilagip ni Santa Catherine ni Siena na iso, initit natin kinadaros na, kinagirtin na. Hindi simbaan. Ikararagan tayo ba dari kagsagsalan na fiesta. Meron natin pa nag-fiesta di San Jose, parokya di Sigay, napantay na kami sa kay Rabii, San Jose Mangmangled, fiestada May 1, alas 9:30, alas 4 di San Jose Santa Cruz, Kendito Abra, at Estama Ijay. Dalawatan tayo mati pa nag-fiesta di parokya di San Vicente Ferrer, may ikatwa na patrunda. Ang nidayaw tayo iti Diyos. Panangitin tayo pinakapsat tayo ng Martin, kasi lagang ni Santa Catalina de Siena. Itin natin kinagalos na, kama itaidayaw ni Cristo. Nagalos na panggap, nagalos na panangisakot, ikitaki. Tulatin tayo. Tapos na maikari tayo nga, ang makirano, itinasanto na misteryo, bibigyan tayo, diriti, basbasan tayo. Pagbabaw yan tayo, yan tanay mamati tayo, iti Diyos mananaasikan mga tayo. Sika anay baon kag na paimbagan dali ti puso nga at babawi Apo kaasyan na kani. Apo kaasyan na kani. Sika nga imay kat maayabam dali ti managbaso Kristo kaasyan na kani. Kristo kaasyan na kani. Sika asito to gawit ti makannawan ti Ama tapno ibabaet na kami Apo kaasyan na kani. Apo kaasyan na kani. Kaasyan na tayo kumatiman na kabalin na Diyos kat kalpasan ti pan nakapakawan dali ti basbaso tayo ipan na tayo iti biyag na nanayon. Amen. Bumararag tayo. O Diyos, kinayat mo ang Santa Catalina na pag-ilayat tinadyusan na ayat na, di pa ng pampanunod na di pa nagtuto o ti ako, ken pa ng trabaho na, panagtrabaho na nagpaay sa iglesia, ipaay mo ka di, mati pa ng ibabaat na kami at ang tao, magikaisa kang tin Kristo, ken mapagasat kang to, di pa nakakita mi nga agnanayon iti Gloriana. Gapo ken ako ngay so Kristo nga anak mo ket Dios iso makipagbiag ken makipadalikan ka iditimpuyog ti Espiritu Santo Dios nga nanayon nga awan ti ingana. Amen. Iti may basa na adaw ti aramid dagiti apostoles. Sangsang kamaysa iti puso ken naken dagiti mamati. Awan nagpunang abukbukod na ti anyaman pakukwana. Ludiket kukwana ti maysa kukwada amin. Babaen tinaindaklan akan nakabalin. Pinanitlikan na ti apostoles ti panabungar ni Apo Jesus. Ket nawatwad aparabot indet ti Diyos kadakwada amin. Awan nagkurangan iti uray maysa kadakwada. Dagiti agdaan iti kalong may balay. Inlako na dagiti kukwada sa daindet iti naglakwanda kadagiti apostoles. Naibulog ti barda kadakwada sigon ti kasapulan ti tunggal maysa. Ngem na ukumen ti di mamati agsipot ta saan ang mamati. Adda idi maysa alevita nga agnagan Jose anayanak ijay siyempre. Ken pinanaganan dagiti apostoles ni Bernabe. Akayat na sawen, anak amang liliwa. Inlako na titanon na kitintin na iti kwarta kadagiti apostoles. Isa o tiya. Agyaman tayo Diyos. Agarin ti ako nakawisan ti dayan. Kaya pinako nakawisan ti dayan. Agarin ti ako nakawisan iti dayan. Ken nakagayan iti pigsa. Agarin ti ako nakawisan ti dayan. Pud no unay aen pastig mo dilubo pulos atinto magunggon pastig mo iti trono uwa kung malipod punganay at dakan sakbay ti panangalugi ti panaway. Agarin ti ako nakawisan ti dayan. Agnanayin nagitilintig mo uwa kung ket pud no ano santuan ti templo iti agnanayon ni hawan tinggan. Agarin ti ako
kawisan iti dayay. Iyapon ka pumakata kayo. Hasta sa amin. Di pa naman kayo walang gawag tinasantuan na Ebanghelyo kasing surat ni San Juan. Gloria ti may pangay. Pinuna ni Jesus, pinuna dagiti tattao ti Jesus, anya ti aramida manakakaskas daaw pagilasinan, nga ipakitam kada kami, tapno mamati kami kanta, anya ti aramidam, nangan dagiti amma tayo iti mana ijaynetan, kas adda na isurat, inikan na ida ti tinapay akaninda nagdapol sa dilangit, kinuna ni Jesus, ibagak ti putno kada kayo, saan ani Moises tinangted kada kayo ti tinapay anak gapo sa dilangit. Ni amak amangted kada kayo ti pudno. Ni amak timangted kada kayo ti pudno at tinapay anak gapo sa dilangit. Kati tinapay nga inted ti Dios iso ti dilma manipod langit amangted ti biag ti lubong. Apo pinunada kenkwana ikan na kami man akanayon ti kasta at tinapay. Kinuna ni Jesus kenkwana siya ti tinapay ti biag. Kaya umay kanya, din tumabisinan. Kaya mamati kanya, din tumawaw. Ti Ebanghelyo, ti Apo. Dayaw ti may paikin ka. Good morning. Good morning po. Ni Master Rubin, ti Patrones, ti Puyo di Charity, ito yung santa, naging edad 50 years na nagsasakit. Ang mga pinagbibiyan na Eucharistia. At kumunyan lang ti may isang andaw, dahil yung ti kanon na nag-survive iti 50 years. Dahil ti kapaot na nag-survive. Eucharistia, tintinan na, ipinagbibiyag na. Manikot napang kami kay Isabela. Niya na ganan. Dapat adoration na biniga. Yung kaya kumamatad din. Ipinarawot na nagrarawot tayo mo. At kapunsyunan sa kabantuon at tapos nagdumakan niya tayo nga mga alat kasi lang nga malayati kabaniyot at lapo na may kunak ko pada si umamot nga tisayan di siya ipaunad nangro na tikaan na po ilaunay ar-arak narigat mo padasan tayo mamot ko na tapno ko isa mati pamigat ko nung nagduman di pamigat ko man talaga so Eucharistia tulad ko pinimat pero anak mga santo. Uwan na bigat ay nanaganan padasin. Tapno madalusan di bali, madalusan ti kararwa. Dati niya padasin mo kung diyan na nadalos na awan sabsabit na. Although adalat ako nagitay basbason tayo, nagitay ang tansi, sakit pinato. Mukha nagpungkot mo nagduma kung makaira sa asmo ti mati. Hindi ko malatay padasan. Kagpay sumat, hindi nga mamigat ko niya ako Jesus atay sumat ginisya kayo. Pihintay kapla ko mahamon. Ang balik ng breakfast ni ako Jesus. Na amon na maipada ti breakfast. Magigit, di na espirituan. Adda nga di na espirituan ti mataraunan kay sa lijay. Physical, iti bagi. Tuwan dito Ebanghelyo tayo. Siya titinapay ti biyag. Kuna ni ako Jesus. Ti imbaon ti ama, ti makang na tinapay iso ti mangtutibyan.
He was revealing of himself. Kala ko man, ibagbagin na ni Ato Isus. Hindi ko kung na indirektan siya, tinapay tibiyag. Ti umay kanyak, dinto mabisinan. Ti mamati kanyak, dinto mawaw. So man ulit ay nabigatangkan ka, mabisinaon, mangantayan. Baka kurang ni Ato Isus siguro. Kaya maya pa napadasan tayo mga iso, tinapay tibiyag. At di may sana, may ibagbaga niya. Apo, anyang arot ki kastani ko na tadi may saka no dapat inawis ki sa bali nga pamati na panda na gimong na kinisa nito na komunyon da kanon kanya nga ro dayayan wala kan di pagi napang kayo na kimerienda taam mga Eucharistia siyempre da tayo na bilaan pali ako pali nga ordena napalubusan di simbaan na mangkonsagrar babal di Espiritu Santo isulti Eucharistia mo gusto kada ditidad dumanakan ang tinapjas as ulpal tinapay so in-encourage ko gawin niya kasi sa bali nga kalabsat at kalabsat tayo man pamati hangkay mo kagumpunin niya tahan di makawatan da kayo man nga katoliko nga makaawat hangkay ore awisan da kayo nga mga na mangangkay to injay pangananan mo pumila kay tumula ang kayo nga mapan pagkomunyon kasabali hindi komunyon ano kung sagrara ang tumigay komunyon lagi kita pakasaka hantay maawatan na niya kanya handalot pulos maawatan na niya kanya kayo kaya tinalawag na rason hantay maawatan na kanya di kaunad di pamati na dyan handalot pulos maawatan di kaunad di pamati kayo kada ito kitinakin niya inlungalong ni Apo Isos hindi Huwebes Santo makula tayo dinauli ng pangrabiin na iso the institution of the Eucharist. Awang na dejepan na kailungalong pinasantuan na Eucharistia. Kasi dito siya itinapay tibiyang ko na. Pero respetarin tayo no inya di aramidan na di kakabsat, no inya di paglundaganda. Naman kayo mabalin na circle. Tahan kayo at sa kabali tayo di pa nakaawa. Kalakuan mo mapanggan niya yung nagtipagtaingan. Hanggang basta-basta basak-basak na natin na mag-aragaraw mo ta, bukod ka ng paglundagan na yung unang tiba, pagtainan. Ang damo bukod mo, paglundagan yung bukod mo nga, pagtainan. Kasi ito yung Eucharistia. Tutaraon, kuna tayo, nung nilagay paborito yung mamakan, linapoy, lechon, tabtaba, saka ito apaan at pabipe. Dahil taraon, iba kita yun dyan. Nung titaraon, ikarawa tayo, ulisun ng Apo no kasano di ba nagbalbalik no kanayunan na awatan no kanayunan na ipaunan umunad di jay espiritu na awatan ti galag na daan ti kinakakumbaba panagsakripisyo ti kakabsa so madamor mo awatan niya ako iso din balbaliwan na ti biyag mo balbaliwan na agad ti panagbalbaliw baliktad no damor nga awatan ko tumangtangsit ka man ya among ganyan di pamati nga katangnya mo. Damo na maging ni sakad ang damo na awawatan ka o imot ka man. Na po Isus di ayat ng parabo. Damo na awawatan ka di at adamo nga mga asi baliktad. Damo na awawatan ka damo mga mananaasi. Damo na agaya di galag ni ito na. Damo na adalang tama. Nagadi pa ka rito kung tayo tilupong nagadi pakadandanagan kay tilupong nagagati problema kay tilupong naman to habang adan tulak ka ni Apo Isus sa Eucharistia at dan tulak ka ng nama habang adan ni Apo Isus pinasantuan niya at dan tulak ka ng nama so madali kay intensyones tayo ipangdut tayo pwede kayo tayo manidatong kung may tayo di may isang bidat ko man Domingo bidatong man madali pangdut tayo nangyari kay di kararagan kayo. Nangyari kay ilaw tawag kayo. Kasi hindi panunod na. Tetap tayo sumarod na taraon di karawa. Kinasaya ka kanya ayo, may sakripisyo tayo. Kanya tayo, may sakripisyo tayo. Tinal daw iso kung magkikarigagayin tayo muna nga awatin. Mga bali ko mga hantay pa ang luto di pamigat. Ta ni Apo Isus tinapatpatay. Ngore ko na tayo nga muudin to dahil jay. So kung nanti pumunang iti biyak tayo. Nagmayat ko mga panunutan tayo niya. Bukas diya tayo higa natin pumusa. Pwede na tayo pula bendisyonan niya. Kumano lang ang tahunan. Ike. Ano napaot ka na. Hindi man nakinisa ka napaot ka diyan.
Mabayang pay, ado tayo ng taroon, ala niya po isuti taroon tayo. Nagpintas ang isuti muna ng panunutan tayo, na nakarinda bigat tayo. Nakawatan niya po Isus, nagkaraon kita pa. Nakawatan niya po Isus, na isuti dinapay hindi ako. May ang isuti muna ng panunutan tayo. Pumalarag tayo kakabsat at magtatayo pindiriti at datong tayo. Makaayo-ayo kuma iti Diyos ama aman na kapagin amin. Yakuan ng pagkakailangan Kaya may pagkain makailayawan at makaigloriaan tinatan na kaya nasamit at pag-imagan tayo kintikalagupan pinasantuan ng Iglesia. awaton kad apo dagitoy makaisalatan at atong nga erok noy mikan ka, hindi pa nangilagit mi ken ni Santa Catalina. Tapno di pa nanganurot mi kadagiti insursuro na adada ang makaparayray di puso mi nga agyaman ken ka gapo ken Kristo nga apo mi. Amen. Di apo anda po makatakayo. Kasta kumamit Tayo dagiti tapos puso yung. at dahil na si Katatay niya, Agyaman tayo iti apo at Diyos tayo. may kalikat ruben. Noon ay amay karigat rumben anong migat pa kay salakanan mi ata kami iti amin at siyempre ibunang nagmi apo dagiti pa kay dayawan. Ngem nang runa-una iti dati at siyempre apan na kay sakripisyo ni Kristo adaton mi. Tagbabaan ni Kristo dagiti anak ti pudno. Maipas na ida iti agnanayon agyan. Ket mailukat ka dagiti mamati ti ruangan ti langit. Tagbabaan da iti ipapatay na pinarbed na ti ipapatay mi. Ket babaan da iti panabungar nga insubli na ti diag kada kami. Anan sa tagrag ti sa ngalubungan iti panarapuno na kada iti ragsak ti Pasko ti panabungar. Ket iti amin nga ehersito dagiti anggeles. Ikanta dati himno ti panakaiday-dayaw mo ket kunaga. Santo, Santo, Santo ti Apo, Diyos ti amin na Pasko. Ilangit kendagan at muda ti pakailayawan, husana ti tamatkuan. Madaydayaw ti umay ti magan ti Apo, husana ti tamatkuan. Noon ay ako abiit ka kinasanto, ket sika ti bubuayan ti amin at kinasanto. Dawatin mi nga rod ti paimo ta espiritu mamang pasanto kadagitoy adaton. Tapno pagbalinan, jadi paaymo ida kada kami. Abagi kat dara ni ako ni Heso Kristo. Isu ini sakbay ayawak na asi aayat ti bagina kat magtutuok na ngala iti tinapay nagyaman ken ka pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaan nyo ket manantay amin iti daytoy. Kada ito iti bagi iso may yawat to ama ipaay kada kayo. Kastamat at alpasanday di panangarabiida na ngalay ti kalis nagyaman manibigan ka sana inted ka dagiti disipulos na ket kinunana alain nyo ket uminom kay amin ikiday ito itaday ti kalis ti dara ti baro ken nagnanayon atulan iso amay ibuyat ko amay paay kada kayo ken kadagiti ado at tao
Tapno mapakawan dagiti ibas-basol, aramidan nyo dayto, pangilaglagip nyo kanya. Ni misteryo di pamati. Maparente Cruz mo, kinagkakalangungan, pinakakamin sa karan, sika, manubod sa kangan mo. Itingunod pa ng ilagit mi, ipapatay kan panabungar ni Kristo, idapon mi kan kaampo, itinapay, tibiyag, ken tikais, ti pananakay salakan. Agyaman kam ken katayong paay mo, ama ikarikan, nga dalito'y saklang mo, katag serbi kam ken ka. Dawaten mi apo, tada kami makirangod, iti bagikan dara ni Kristo, pagkay-kaysaan na kam kumati, Espiritu Santo. Laglagi pang kad-apo, ti iglesia manay sakna, piti sa nalubungan, kat parairayon, kayat na anayusan. Laglagi pa ni Marlo, nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo, ken papari. Laglagi pa pa'y apo, dagiti kakapsat nga pimusay na sinanama ti panagungar kang titisirong takaasin, ang namuro na kailagit mi, ni Francisco Santo Papa mi, ken ni Mario Ruiz. Awaten kat iday isilong taranyan mo, apakakitaan daten kay kerupan lupa. Dawaten mi apo tay paay mo met takaasin kada kami, aramidang bumaamay karikam amin iti agnanayon abiyag, ket makiranod kam to, ken nainggasatan na Birhen Maria nga ina ni Dios. Ninagasat nga Jose nga esposo na. Dagiti nagasat nga apostoles, ken dagiti amin asa santo. Isuda nakapudno anak serbikan kaditoy kada. Magikadwa kam tukad met kadatwada ang mangitantan og ken mangidaydayo ken kagapo ken Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, sika kaysa ken Kristo, ken itisilong ni Kristo. Ititimpuyog ti Espiritu Santo, irokmay ni ken kama nakabalin nga ama, kaya amin adayaw ken gloria, kaya agnanayon nga awan ti inggan. Amen. Hindi tayo mararawi ti ama. Sa duwalong tayo kitararaging suro ni Apo Jesus, Ama mi Nandag sa langit, malaykayaw kumakinagan mo. Doon kayo kumakipagkariyan, mapatupal kumakinakin mo, ito'y lalakas sa bilani. Igday barakam talagang ito'y tikalemi, ipakinayon galaw. Pakawanan kagiti basol ni akas may pamakawan din. Kagiti ng basol karaman. Dinamit kayaan malugod si Kristo sa salang makakit. Dawatin bigan ka po tay salatan na kami kadagiti amin na pagtaksan di. Itdan kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw di kat babayad ti panulong takaasin kada kami. Kangganayon kumalaeng ni ti basol mailisi kami. Ti amin areribok may kanawa kami. Kabayatan ti panangururay mi ti kinagasat anam na mga renwi kanitiya ay Yeso Kristo anang isalakan kada kami. Kapupuan ti turay, ti panakabalin kendayaw, ti aramayin na dito sa Apo mi ang Yeso Kristo kinunang kadagiti apostoles mo kapya ti ibatik kada kayo. Kapya nga agapukan niya kay kadpo kada kayo. Saan kada dagiti pasbasol mi tiningninam. Nunikat ti pamati ti iglesia. Gatkas mayan nurot iti pagayatan, ipaay mo kada si aasi kan kuwan na ti kapya ken panagkay kaysa, sika agbyag ken agari, iti agnanayon nga awan ti ingganan. Amen. Kapya ti ako kan kanayon kumangat da kada kayo. Basta mo Ipaay tayo ti kapya iti tunggal maysa kada kayo kapya. Kapya. Cordero ti Diyos na may tangkagin pagkakasol di lugo, asya na kami. Cordero ti Diyos na may tangkagin pagkakasol di lugo, asya na kami. Cordero ti Diyos na may tangkagin pagkakasol di lugo, iteng kadakam ti kapya. Taptoy ni Apo Jesus, ni Cordero ti Diyos, sa mga ikat ka rin ibasbasol ti lubong nagasat tayo anayabang ipigay to'y apadayana. Ako, diyak may kalino may katanya, ibigay sa lain sa umay na patuloy na kalaro. Ken kahapon, tekye kasu, tuloy ay araraw ko. Isang
ako'y naramid mo, adito'y daga, nataginayon tibiyag ni Santa Catalina, babaan ni Sagrada Eucharistia. Ipain mo kadi, kada ito'y nailangitan na padaya. Ited naman kada kami kinailangitan na biyag, po kan Kristo nga ako ni. Amen. Iapot ako mga kayo. Basta kumain. Pisulan na kayo timang nakabaling Diyos, ti Ama, ti Anak, ti Espiritu Santo. Amen. Nabasan ko na Santo na Misa, intayo ni Diaya,